La ilaha illallah tungut bagah boh hati ma tungut laju dalam ayun pom asmabun jarah ija Allahu Allah Allahu Rabbi nyapute di rijang raya oh teraya maju babut najut ma ke ulama alahai do kudo daida tengut rijang bohatima bujroh akai wateraya mangat maju bak sikula La ilaha illallah Nabiullah pengule dunia wateraya muda sedang tak sembahyang puja Rabbana alahai do kudu daidi tak puja Rabbina wateraya tabala jasa pomangan abi be Allah brina daruhaka alahai do kudu daida rukun Islam limang perkara wajib ubud buta amaikan perintah Tuhan buta kerja La ilaha illallah tungut bagah boh hati ma tungut laju dalam ayun pom asmabun jarah ija Allahu Allah Allahu Rabbi nyaputih di rijang raya au teraya maju babut najut ma ke ulama alahai do kudu daida tengut rijang boh hatima bujroh akai wateraya mangat maju bak sikula La ilaha illallah gunung bukit kakul abang dunia berpenghati anak mertua hukum Allah merena benar tengut lajuna dalam ayun pomajat ren tinggai gata ada tinggai pikan sidra malaikat to dengan gata alahai do kudu daidi begat budi nak wateraya kejasa guren beta ingat nyan petepat hukum agama subhanallah walhamdulillah tengut bagah boh hatima tengut lam ayun lindungan Allah bemetua bemebahagia La ilaha illallah tengut bagah boh hatima tengut laju dalam ayun pom asmabun jarah ija
Allahu Allah Allahu Rabbi nyaputi di rijang raya oh teraya maju babut najut ma ke ulama alahai do kudu daida tengut rijang bohatima bujro akai wateraya mangat maju bak sikula la ilaha illallah Nabiullah pangule donya wateraya muda sedang tak sembahyang puja Rabbana alahai do kudu daidi tak puja Rabbina wateraya tabala jasa pomangan abi be Allah brina daruhaka alahai do kudu daida rukun Islam limang perkara wajib ubud buta amaikan perintah Tuhan buta kerja